Les têtes du sérail. Hein? Le dôme obscur des nuits, semé d'astres sans nombre, se mirait dans la mer resplendissante et sombre. L'Orient de Stamboul, le front d'étoiles voilées, semblait, couché au bord du golfe qui l'inonde, entre les feux du ciel et les reflets de l'onde, dormir dans un globe étoilé. On eût dit la cité dont les esprits nocturnes bâtissent dans les airs les palais taciturnes. À voir ces grands harems, ces jours de longues nuits, ces dômes bleus pareils au ciel qui les colore, et leurs mille croissants que semblait faire éclore les rayons du croissant des nuits. L'œil distinguait les tours par leur angle marqué, les maisons aux toits plats, les flèches des mosquées, les moresques balcons en trèfle découpés, les vitraux se cachant sous des grilles discrètes, et les palais dorés, comme des aigrettes, les palmiers sur leurs fronts groupés. Là, de blancs minarets dont l'aiguille s'élance, tels que des mâts d'ivoire armés d'un fer de lance. Là, des kiosques peints, là, des fanaux changeants. Et sur le vieux sérail, que si haut mur décèle, sans coupole d'étain, qui dans l'ombre étincelle, comme des casques de géants. Le sérail. Cette nuit, il tressaillait de joie, au son des gai tambours, sur des tapis de soie. Les sultanes dansaient sous son lambris sacré. Et, tel qu'un roi couvert de ses joyaux de fête, superbe, il se montrait aux enfants du prophète, de 6000 têtes parées. Livides, l'œil éteint, de noirs cheveux chargés, ces têtes couronnaient, sur les créneaux rangés, les terrasses de roses et de jasmin en fleurs. Triste comme un ami, comme lui consolante, la lune, astre des morts, sur leur parleur sanglante, répandait sa douce pâleur. Dominant le sérail de la porte fatale, 3 d'entre elles marquaient l'ogive orientale. Ces têtes que battait l'aile du noir corbeau semblaient avoir reçu la teinte meurtrière, l'une dans les combats, l'autre dans la prière, la dernière dans le tombeau. On dit qu'alors, tandis qu'immobiles comme elle, veillaient stupidement les mornes sentinelles, les 3 têtes soudain parlèrent, et leur voix ressemblait à ces chants qu'on entend dans les rêves, au bruit confus du flot qui s'endort sur les grèves, du vent qui s'endort dans les bois. La première voix. Où suis-je, mon brûlot? À la voile, à la rame, frère, Missolonghi, fumante nous réclame. Les Turcs ont investi ces remparts généreux. Renvoyons leurs vaisseaux à leur ville lointaine, et que ma torche, ô capitaine, soit un phare pour vous, soit un foudre pour eux. Partons. Adieu Corinthe et son haut promontoire, mer dont chaque rocher porte un nom de victoire, écueil de l'archipel sur tous les flots sommés, belle île des cieux du printemps chéri,
qui le jour paraissait des corbeilles fleuries, la nuit des vases parfumés. Adieu, fière patrie, Hydra, Sparte nouvelle, ta jeune liberté par des chants se révèle, des mains voilent tes murs, ville de matelots. Adieu, j'aime ton île où notre espoir se fonde, tes gazons caressés par l'onde, tes rocs battus d'éclairs et rongés par les flots. Frère, si je reviens, Missolonghi sauvé, qu'une église nouvelle au Christ soit élevée. Si je meurs, si je tombe en la nuit sans réveil, si je verse le sang qui me reste à répandre, dans une terre libre, allez porter ma cendre et creuser ma tombe au soleil. Missolonghi, les Turcs, chassant aux camarades, leurs canons de ces forts, leur flotte de ces rades. Brûlons le capitan sous son triple canon. Allons, que des brûlots longs l'ardent se préparent. Sur sa nef, si je m'en empare, c'est en lettres de feu que j'écrirai mon nom. Victoire, ami, au ciel, de mon esquif agile, une bombe en tombant brise le pont fragile. Il éclate, il tournoie, il s'ouvre au flot amer. Ma bouche crie en vain par les vagues couvertes. Adieu, je veux trouver mon linceul d'algues vertes, mon lit de sable au fond des mers. Mais non, je me réveille enfin. Mais quel mystère! Quel rêve affreux! Mon bras manque à mon cimetière. Quel est donc près de moi ce sombre épouvantail? Qu'entends-je au loin? Des chœurs? Sont-ce des voix de femmes? Des chants murmurés par des âmes? Ces concerts? Suis-je au ciel? Du sang? C'est le sérail. La deuxième voix. Ouais, Canari, tu vois le sérail et ma tête, arrachée au cercueil pour orner cette fête. Les Turcs m'ont poursuivi sous mon tombeau glacé. Vois, ces eaux desséchées sont leurs dépôts Yopim. Voilà de Botsaris, ce consultant sublime, le verre du sépulcre laissé. Écoute, je dormais dans le fond de ma tombe quand un cri m'éveilla. Missolonghi succombe. Je me lève à demi dans la nuit du trépas. J'entends des canons sourds l'étonnante volée, les clameurs aux clameurs mêlées, les chocs fréquents du fer, le bruit pressé des pas. J'entends, dans le combat qui remplissait la ville, des voix crier. Défends du nord de Serville, ombre des Botzaris, des Grecs infortunés. Et moi, pour m'échapper, luttant dans les ténèbres, j'achevais de briser sur les marbres funèbres tous mes ossements décharnés. Soudain, comme un volcan, le sol s'embrase et gronde. Tout se tait, et mon œil ouvert pour l'autre monde voit ce que nul vivant n'eût pu voir de ses yeux. De la terre, des flots, du sein profond des flammes, s'échappaient des tourbillons d'âmes qui tombaient dans l'abîme ou s'envolaient aux cieux. Les musulmans vainqueurs dans ma tombe fouillèrent. Ils mêlèrent ma tête aux vôtres qu'ils souillèrent. Dans le sac du Tartare, on les jeta sans choix. Mon corps décapité tressaillit d'allégresse. Il me semblait, ami, pour la croix et la Grèce, mourir une seconde fois. Sur la terre aujourd'hui, notre destin s'achève. Istanbul, pour contempler cette moisson du glaive, ville esclave, s'émeut du fanard aux 7 tours. Et nos têtes, qu'on livre au public risé, sur l'impur sérail exposé, repèse le sultan,
convives des vautours. Voilà tous nos héros. Costas, le Palicar, Christo, Dumont-Olympe, hélas, des merdicaires, Kitsos, Camille Biron, le poète immortel, et cet enfant démon, notre ami, notre Imule, Maillère, qui a rapporté au fils de Thrasybule la flèche de Guillaume Tell. Mais ces morts inconnus, qui dans nos rangs stoïques confondent leurs fronts vils à des fronts héroïques, ce sont des fils maudits d'Éblis et de Satan, des Turcs, obscurs troupeaux, foule aux sabres servis, esclaves dont on prend la vie, quand il manque une tête au compte du sultan. Semblable au Minotaure inventé par nos pères, un homme seul vivant d'un sille de repères, qui montre nos lambeaux au peuple à genoux. Car les autres témoins de ces fêtes fétides, ces eunuques impurs, ces muets homicides, amis, sont aussi morts que nous. Quels sont ces cris? C'est l'heure où ces plaisirs infâmes ont réclamé nos sœurs, nos filles et nos femmes. Ces fleurs vont se flétrir à son souffle inhumain. Le tigre impérial, rugissant dans sa joie, tour à tour contre chaque proie, nos vierges cette nuit et nos têtes demain. La troisième voix. Oh mes frères, Joseph, évêque, vous salue. Missolonghi n'est plus. À sa mort est celui. Il a fui la famine et son venin rongeur, enveloppant les Turcs dans son malheur suprême. Formidable victime, elle a mis elle-même la flamme à son bûcher vengeur. Voyant depuis 20 jours notre ville affamée, j'ai crié, venez tous, il est temps, peuple, armé. Dans le saint sacrifice, il faut nous dire adieu. Recevez de mes mains, à la table céleste, le seul aliment qui nous reste, le pain qui nourrit l'âme et la transforme en Dieu. Quelle communion! Des mourants immobiles, cherchant l'hostie offerte à leurs lèvres débiles, des soldats défaillants, mais encore redoutés, des femmes, des vieillards, des vierges désolées, et sur le sein flétri des mères mutilées, des enfants de sang l'été. La nuit vint, on partit, mais les Turcs dans les ombres assiégèrent bientôt nos morts et nos décombres. Mon église s'ouvrit à leurs pas inquiets. Sur un débris d'autel, leur dernière conquête, un sabre fit rouler ma tête. J'ignore qu'elle-même me frappa. Je priais. Frère, plaignez Mahmoud, né dans sa loi barbare, des hommes et de Dieu, son pouvoir le sépare. Son aveugle regard ne s'ouvre pas au ciel. Sa couronne fatale est toujours chancelante, porte à chaque fleuron une tête sanglante, et peut-être il n'est pas cruel. Le malheureux, en proie aux terreurs implacables, perd pour l'éternité ses jours irrévocables. Rien ne marque pour lui les matins et les soirs. Toujours l'ennui, semblable aux idoles qu'il dort, ses esclaves de loin l'adorent, et le fouet de ce pays règle leur encensoir. Mais pour vous, tout est joie, honneur, fête, victoire. Sur la terre vaincue, vous vaincrez dans l'histoire. Frères, Dieu vous bénit sur le sérail fumant. Vos gloires par la mort ne sont pas étouffées. Vos têtes sont tombeaux, deviennent vos trophées. Vos débris sont un monument. Que l'apostat surtout vous envie. Anathème aux chrétiens qui suit à l'eau sainte du baptême. Sur le livre de vie en vain il fut compté.
Nul ange ne l'attend dans les cieux, nous sommes, et son nom, exécré des hommes, sera comme un poison des bouches rejetées. Et toi, chrétienne Europe, entends nos voix plaintives. Jadis, pour nous sauver, Saint Louis vers nos rives eut de ses chevaliers guider l'arrière-ban. Choisis enfin, avant que ton Dieu ne se lève, de Jésus et d'Omar, de la croix et du glaive, de l'auréole et du turban. Ouais, botte cerise, Joseph Canary, ombre sainte, elle entendra vos voix par le trépas éteinte. Elle verra le signe emprunt sur votre front et soupirant ensemble un chant expiatoire à vos débris sanglants portant leur double gloire. Sur la harpe et le luth, les deux Grèces diront: hélas, vous êtes saint et vous êtes sublime, confesseur, demi-dieu, fraternelle victime. Votre bras au combat s'est longtemps signalé. Mort, vous êtes tous trois souillés par des mains viles. Voici votre calvaire après vos thermopiles. Pour tous les dévouements, votre sang a coulé. Ah, si l'Europe en deuil, que sans si pure menace, et suit jusqu'au sérail le chemin qu'il lui trace, le Seigneur la réserve à demain repentir. Marins, prêtres, soldats, nos autels vous demandent, car l'Olympe et le ciel à la fois vous attendent. Pléiade de héros, trinité de martyrs.